Kecamatan Banjarmasin Selatan memiliki pemilih dalam pilkada serentak sekitar seratusan suara dari 301 TPS di 12 kelurahan. Namun, yang datang ke TPS untuk menyalurkan hak pilihnya kada sampai 100%. Semestinya, warga menyalurkan hak memilihnya ke TPS karena untuk menentukan pemimpin Banjarmasin ke depannya nanti. Kecamatan Banjarmasin Selatan memiliki pemilih dalam pilkada serentak sekitar seratusan suara dari 301 TPS di 12 kelurahan. Namun, nang datang ke TPS untuk menyalurkan hak pilihnya kada sampai 100%. Kurangnya partisipasi warga dalam memilih di Pilkada 2020 ini, kemungkinan adanya kendala cuaca, yaitu hujan wan masih adanya wabah virus corona. Demikian dipadahkan Ketua PPK Banjarmasin Selatan Fauzi, wayah ditakuni Prima TV tengah hari Sabtu 12 Desember 2020. Menurut Fauzi, turunnya tingkat kehadiran warga ke TPS ini sudah terjadi waktu pileg nang lalu. Pengalaman kita dulu-dulu tidak mungkin sampai 100%. Ya, untuk yang kali Biasanya untuk legislatif tadi kan sekitar 90%, ya kan. Kalau ini tadi kan kendalanya pertama harinya hujan deras kan, kedua musim wabah itu ya, jadi pikiran-pikiran masyarakat yang memenuhi orang banyak ini. Berarti ada 50% lah, Pak, yang kadadanya, Pak? Mungkin itu sekitaran 40-an gitu. 40%-an yang Kalau turunnya bisa sampai 15% gitu, kemungkinan. Berarti 40% aja yang hadir gitu, Pak? Di atas mungkin, di atas 50. Wakil Ketua DPRD Banjarmasin, Muhammad Yamin, menyatakan, semestinya warga menyalurkan hak memilihnya ke TPS karena untuk menentukan pemimpin Banjarmasin ke depan nanti, sehingga pemimpin yang terpilih nantinya sesuai dengan keinginan warga untuk membangun kota Seribu Sungai ini. Politisi Partai Gerindra ini pun menyatakan, kemungkinan kurangnya partisipasi warga ke TPS lantaran merasa khawatir dengan masih adanya wabah virus corona. Akan kondisi pandemi ini sehingga masyarakat itu agak sedikit ragu dan takut untuk saat dia turun ke masyarakat atau ke tempat KPU gitu kan. Dan juga kan ada diatur jadwal dan sebagainya. Nah, ini mungkin kita sekali lagi sih sebenarnya berharap kembali kepada penyelenggara memang harus lebih membuat settingan yang lebih baik lagi ke depan kalau dalam kondisi pandemi ini. Tapi ya itu kan kita kembalikan kepada masyarakat sendiri ya, untuk memberikan itu. Namun kita sangat menyayangkan hak suara ini sangat sedikit yang menghadiri saat di pemilihan tanggal 9 Desember kemarin.